Hello, good evening. Welcome to Northeast Window. Northeast Window na sandok saba Northeast Dialogue ta chan mabamna taramna ugchari. Ngasigi oina Northeast Dialogue ki thamzari ba khanaba topic ti Manipur Kanana Kangani Karamna Kangani with question mark. Hangliba question se koi praza miyam nasu hangiba ngasi fawbada koi 2023 gi May 3rd gi Manipur gi conflict se thoklaba matungda ngasi fawbada praza sing na hangaga laiba question amakhakni Manipur gi conflict se kanana fully koi gi resolve tora kanda koi gi normal se da hanjalakna ba kanana initiative logodoribano haiba gi question se ma khangaga laabani government palambaduna koi gi Manipur gi conflict se solution ba ngamdana hosi president's rule chalairaga Manipur se leribani president's rule manungsida so koi gi Manipur gi conflict se solution ba mami se tadabagi maong ama lakpasina Manipur praza se tokimatik awabagi pankei se lalaba gumbani hojik leriba se dubu masiga mari lene na khoigi recently have jara khoigi Christmas ki khoigi function yawo chatpa matamda khoigi vis-a-vis ki khoigi hana minister Ibrahim ba khoigi leader amakhakna khoigi phongto ki wafum se Manipur da santi hanjalake peace por ke hai taragadi amata ngaraba lambi se khoigi dialogue sina oigani haba wafam se phongdo ki bhaba tare masi mamang da gi su tongan leaders na su dialogue na amata ngara ba way oigani haba se phongdo ga dilai adubu masida hangiba question di kanana dialogue to bosida initiative lower kanda kana gi marakta dialogue to hongadori bano kanana mediator oigadori bano habi question sini mamang da political dialogues myamam taw ki basu lai na laibira ba expert panelist ma'am da saktak jage ar dekai kum da bochage former acting chairperson Manipur Human Rights Commission Babung KHAIDEM mani babung pikai kum da bochari ani suba panelist Jaleangrong United Committee Manipur gi president obiri ba oza MEIBON PHAOMEI oza busi kai kum da bochari ahum suba panelist THADOU leader obiriba oza MICHEAL LAMJATHANG oza busu ikai kum da bochari ayahan pa se pamung de lakjage pamung topic ta sudamak palle praja singna su hangiba every section of people hai tare Manipur gi masina hangaga sulai ba question ama kangni Manipur da thoi ba conflict Manipur da hojik fob da normalcy lei jiba lehan bangam jiba se kanana Manipur da hojik to khai gi pot ama khak lak pa hai tare community ani khak changna ba yada ba national highway sing chat pa yarak ta ba masi hana gumna tangdu leita ba pura kana Manipur da ingna chingna santi leina hanjilakna bhona ba matam sida peace porangna bhona ba matam sida kanana initiative logodori bano Manipur se kanana kangadori and how have a question sini pawung your opinion thambi hoy nang pajaba wapam ni your topic is Manipur Kanana Kangani aduga Karamna Kangani who will shape Manipur and how some chami aduga yam changi duni Manipur prajana Kangani loare prajana Karamna Kangani pungani Karamna pungani matang lai how je ke Masih wahang amator it's why this question Manipur shape taunana ba Manipur ya pun masaktam oneness se kangadori basi kadigino kanana kangadori no hari si Manipur si shape oidre haibana ba yes Manipur si mai chale kaire haibana ba aduna sigumba kaire ba poda se masih kanana togodori bino karam main togodori bino maram tu maya amamle ko last of the government oidini government kandana prajana kan mangamoy panglupam na kan mangamoy chai thagadap se government thagadap ni aduna kona lapsege praja su yaurakani government tawrati praja yaurakani why haibe sida Manipur ge crisis se khatang haigat ne kanda aina toine da haibedo 1949 ge 15 October da Manipur se India ka matam tu da Dominion of India hai mi later on Union of India hai adu ma Dominion of India na ning thoma cha pan ba maya masalo chin nam na bohna ba da khwaidi ki maro ba state amigi form da lebe si Manipur ne Tripura ne Jammu Kashmir ne atai te khar macha changa ka humpom do le kon mukta saw ba karim ta saw me ade Jammu Kashmir chu mazar gi men to de ma de tam thogai bi ye instrument of accession na tobani except Manipur and Tripura khara chawbata New Hyderabad kharkli tobalan torga lokchin mokon ba mayam le ko tongana Manipur ga Tripura ga khara to aduna ni Manipur thogai ya de na any campaign na toripse pare matang chabdala ke article 363 laibana article 3 se Manipur ge sin ba ya de aduna kuki mar mapang lai la choi be sing dai kan na haibina ISIPS ang ta pau 363 duna Manipur ga Tripura ga chokpa ya da bani tanene se na haikal aduna mo ole ko aduna sigumba tawri ba sida hojik chi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯚꯥꯔꯠꯇ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯖꯦꯒ ꯃꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯟꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯖꯥꯇꯤ 35 ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯁꯦ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯗ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯩꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯥꯒꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁꯇ ꯆꯍꯤ 12 खर हेंदोग एंजिन खतंग वांखत टेरिटोरियल काउंसिल दगी टेरिटोरियल असेंबली दगी स्टेट हाइने चेहु कुलुम दे लेरगा अदन अखोय से सम नमथदना लापनन अदगी मरक्तुदा अखोय पुनगरे हर कांसिदा डिवाइड एंड रूल ला हिल्स की लोमा प्लेन वैली के अमा असम तौदना अखोय सिदी अदुम पुल्लगा दिला एमिको अद कान थंगदा Pusiki hariba India pulo basida koi puno maksi hantana lakminare har kanda amuk metai sina kare hena mu hanta haleba. Reason that Article 19(1)(e) se Bharat ke mapum puno makta Manipur ke mapum puno makta Bharat ke nagarik amu oina loina chatpe yaya settle to yaya. Ado metai haiba pangan yauraga niko metai includes metai pangan ase Mapan gidi Radana Karnataka Delhi loin mo yare in his own state as the thing that tabayate but you know because of some reasonable restriction the hagen makara sota ba kangbu tribal da khudong chaba khara pin na ba chai tara tawani chai kun toro kuntra toro nipu toro 70 years complete deketare che Bija ni haidan ST ni haidana antaba mi yengbadigi moi besembi ga dorim ni haidana thamkharaga su meite haiba asina kujike akhoi gi lambi ching asida chapidi yai khunda leita dana lebe ya part khara ko de yai ko chu chanpu adigi more adigi kangpokpi gi jaga kara ribinu oiba jaga kara di yai tai chatpe yande aduna Jati pula si manu da mitei pangal leba kangbu sina singi silnau sindigi hena hantana hoji phawu thammiya ba because of some certain reason budi oreko esti ginen aduna mitei se sum namtharak pa akoi chilna oiba chilna mayam chi yokhana bo honam yes akoi phaiba adu sum tawna bo honam da mitei se di sum namtharaka thamne hojik ta makeup torokna chai manga tara kojo select tribe ogadam ne kojo tribe oina horak pani ana kangbu khara select tribe ge man committee na hor ipse kojo managadabani haibegi natraga da koi phomom leiraroi constitution da koi jaga leiroi na hogolak pana sumaina divide and rule ge port asida sum mathang lak pasina kala samdila kanda yes 91 to duda nagaga kuki ga mu tona halle te manga tarutare change Then in the meantime 97 da paite ga kuki ga ase mu tonare 93 du da adu momanda 93 du da metei pangal ga se amathu anula FCC chu nong ni bhab tana dadana pangan cham rom sere metei tara rom sigare 93 gi medoko adu nong ni toro khamdok narga phagare then hoji right from 3rd May 2023 asidagi Mayam said only Benina cookie versus Mete versus cookie. I did the mine ude, cookie na lan torte. Mete and so lan torude. Masiki proxy war sida. Cookie bu, cookie lunamonate. Cookie collai by to kind of tanning ba, act of terrorism pamba, mapandi sangpa, the Manunda Lebanon Manipur Togaiba pamba. A few sections of the cookies. Cookie haba kanu sidi kona tholopuni ko adugisule aduna sigi chida inchin dana 3rd May dagi tore adai 3rd May dagi tobuduna chochanpuda mitegi gum thare magi centenary gate ama mai thai habigi namada madu matamduda kanu thagalak matamda ISCB gi PHAOMEI kharale aduda hange ba kukina lor mai pai kharan si kalana mai thaba khangra agoi khangde khote Kada tayar ahung hak tabani, tayar bisapani. Adagi mafang kangdana torak metege 100 kilometer amani ge lebimandu mai thare. Then misunderstanding da Tengnopal yaure, Kangpokpe yaure, mari chale. Mitei na 6 p.m. adai I kup na sena bani. Right from 6 p.m. of 3rd May. Asidagi
officer cookie officer me am le ramba lampen de yung kai thu dek po ko tek pa tor ga tor ngal ye ma tam le khoi chat lage yang tang mari manga lo khoi gi marum ma pang cha chan no be kim gang ti gi MP aram ba gi mayum ga chak pa do som da puthok na le khoi hangu ya ba ko ko na bu di yang na le ta kan da kari mai te wali phang ne kari no na chai bi an adu mu su tai adan sumai na lak pa sida abigi second part second night are asigi crisis ina ethnic crisis mala laga oi ba so dum male da ko adu bu ko ke da cho ko na hang we ya ba mai te na kari makti to bi no no na adu gam pen da na lan to rip si bo mai te de kum mo man defense to bni na defense da khara ko ba no tha ga da ani lak ta jil su yawi ko re hanjin na hi ku ki ne me na si ku ki gi yum masing na yam hen li adu ga ojike IDP je ku ki na more than 40,000 mathak ni mai te na 15 to 20,000 gi na ba samna ha ba cho chan pu da sing taret ka changani mai report per pa do adagi more da sing ani ahum lom hai ro kang pu pe de sing ani gum ba ni azun de sing tran pa kun adagi periphery de lai ba impal west ki skill da lai bo ko jeri ba sing mo cham ma am de to ra ga kun manga so hai ro na mai te ta ado cookie di 40 to 50 mo 60 bu helam gani mo hotel kai no da cookie di ana kon ma IAS IPS impal da thabuk to ba health clerk oi ba professor oi ba mayam di mapan da mai makai le ga le leitre beso moi tolop ti phangi cookie anang ba cookie di kayam wai chak chak bam jil lai ponte kana lo na pau phang na da hoju ji maksun ni na impal da kana cheng ji bekta lising amara ama changmara adu limna ada lising mari lising manga adu bo phangde halim ne aduna adu ge megi port ama laktana khoi unaba ya dana leire adu sigum amma yam leibisina manipur se seb oidre haibena ba adu da ha MLA aduna do ha former chief minister na adu ha haidana khoi sida aina de yaning da ba khoi punna thengna mena gadabani amato oina ranti dol ge khenaba leitana amato oina pulla ga thengna gadabni achi complete 100 la leba punna thengna gadab nate kari torga thengna gani politician sing se gyan ta gadaba BJP maro oina Congress MLA sing legislature sing maro oina BJP gi legislature gi role India government che kano na tumna le ba ai hai ba khoi Narendra Modi ji kumba karna tha taruktan tumba do madi tha kuncha tumba mina ba aduna masi hongdo kada ba punamat ase te ha kanana kanma kanantana kanma yaro government India na mikab he thokpa Manipur ki legislature moro ina BJP ke kuntra cooking hatang thamro tareto kuntra je masina he mikab thokpa thauna phana ai torani karigumba masida kuntra ma toy bhomno da kuntra ma to de hang chit oire timeline man tharaga sibaw manung da Modi ji na Amit Shah ji na mit pangthok tana Manipur ki matter si so mana matter sob to ge laidra ai siang ta kana gumam ta challenge to hai bani Narendra Modi na cookie ki MLA tare minister ani wan ma yaw ko he no la ta ya ro BJP MLA ron la ta ko na haiman dana hanak tawidana ko tawudu LP school gi chhatra sing da headmaster tu na sai par he nanga cookie ga nanga phamina ka ne to bu tu ma le ba adu ai na je moi bu seta dan hai ban ate yam na president ge level da prime minister ge level da home minister level du una ga dab do chowkidar mukte hai yadre general secretary ge level da lo re ba Manipur MLA pula to general secretary na class to ga to bi ai Manipur da lening de Manipur praja de ke to ke kali to pu su yate aduna sigum ma am le sam de la pada ai ko isa ai bi ge film le am tang ga rang ko kai ti kai le na ko kai da de yate official na to so territorial integrity of Manipur hai bi chi ti kai le ba kalino logi mangchung na what is territory and its integrity hai territory amada lamjangi land there must be a land later we have our own 22,327 square kilometer Manipur ki lam later then population rati punama punchalaga around 30 lakh later then government hanigi popular government ai now birena wala then hojikna
PR government there. Yes. Land, population, and government as a pull territorial integrity. Then other than Mutuga, land the Pulibra. Listen, Kunitoga, Home Kuntare, Chair, Lang the Libra, Josan Purse, Kamuk Chowni, listen, Mari something, square kilometer. Around I just up the Hungry, around listen, Mari Mangamringa. 4,000 square kilometer, Tango Pulgi 4,000 Gumba Ama. Kangpokpi 4,000 Gumama Polap, around 10 to 12,000 square kilometer. Masaya, I gilam neadra, Mate Mana, Joshan Puda, I taba Masake, more Chaka Yahandra. I gilam ne Hibedo, Kaire Poto. Chapmana Mate Hota Hibiade, cookie, Lady Ribo, cookie, original, Jeribu Mando. Adusu Magi, Tampaxida, Magi Lamni, Haiden a quarter payadreva. Labor driver. Already, Lamgisarukse Manga. As I get it, you enter it at Lamgisarukse Manga, then population Joe Chapmanana. Some days in some rock, whether some the unit, some Chapiadre population issue, mix up the way other population issue. Adam Loda, labor, I am a tuna, the usually the labor, the effecto that the upon population do I am driver. Then, ching the government later, highly say, Hana Yimatam the show, popular government. Mete minister ameta na kana go mameta na ide mete naga ku ke hande khaining da bani adu chalaga che me chana che chanpur da more da kangpok pe da chalaga sason to ngam de ba adu na di sason je go de da hoje PR da so chatok chaching gi problem ni tre governor gi chief secretary gi di ase so ching da di para government nil do na even ching gi chil nau ching na ku ki ching na naga ching sai ching da di lo le tre adu di I say, I give the Lamgisarukshika, population chip Pundraba, Aduga governance Yaudraba. Where is the territorial integrity? Yes. Adumapu, Nisati Vidiade, Masiti Samjin Bayabanab. As in when government Ama, Yamna responsible government Nama representative, Hojiki and the BJP, Sabatar BJP, Pange Pamito, 27 Hogim among the leaders. As that, I would say popular government Amalakan, Yam Papa Notre so. I coin a chay than a hum than a loud than a con the number to tone as Mapan the Ramdas go Bamna, a Mono Sason to the Sharpudi, a Gilaman Mesan Pado. Aduda, Chinese Chairaman to one Paneva. Aduna, Carmento Gasolto with the get the second round like a sang doctor. Okay, Paham Pazanta Mikri. Babunasam Pazana Sabi, Presana can get them the other Lady Bar representative sings Zoko Preza. Singna Kogi Mihut on a Tagakiba Praza Singi representative singing Mokoin initiated Lowirakanda Kogi Manipur da Peace Lakna Bagi Tabak Semokoin Mangzin Tana Kogi Mang Tara Frontline Telerakan Mokonato Vigadabani Amatang Oza, my Bondalak Chegoza, Kogi Pabuna Sabi, Presana can get Gabni Hai, Tobutabu Kogi Praza Singi Marakta so Habitat Kogi Manipur Lariba, all people Haitare Messizu, politics na Haitare, Kaibung Tana Hanbagi situation, Namakak Lapa Habitat, Adu Taragadi, Masida Fobo Punbangam the Bako representative for a Tagali Basing Sigi Marakta so Koi Punbangam the Bagi, Koi crisis labor, Adu Taragadi, Manipur Kanana Kangani Habisa Mokoi Fobo Punbangam the Badina, Kanana no Kangadori happy Kangadori no happy questions to Lapa Habitat was a Kamatamini was our give opinion. Masi masiki topic sudah koi udah ahan koi ki na ahamada mana kap wan pajabat mungang bigre sudah ina semua masiki point jo hygiene body masiki topic matungin na masik thogi ba issue se method ki thoki ba issue ni method ki thoki ba issue se hojik phau laiba sija kanana solve to bigani kanana mes solve to no bagi domakta problem solve to no bagi kanana responsible logani masi loba ngamba taragadi manipur zum automatically kangane ka adu kai gumba ngai solve to ba ngamdraba masi khoi kai dogidigi haibjini aina masi rapasta khoina masi shop togoda to pom tamsida khoina yemya badi issue se kai na to masi issue se how khiba thokiba asigi maram se khoi khangdadi problem si shop to bong moya ba aduna masi khoi May 3rd 2003 da 2023 da thokiba ase May 3rd thokiba asi kai damakta masi thokibano kamaina thokibano haibsi government of India amasung matam maduda government leiba government
asi ani sina haidiba issue thoki bamaram se mogi huji munna khangi government puram matamda Manipur government su khangi thoki bamaram se adu center su khangi aduna Manipur praja miyam su khangum mani khali adu masi khangdragadi sop to bangam moiba ka adu tu me chat ta thoki su kai gi dok thoki bano habam tumda miyam na hainai ha kana kum makhana akhoi sinau matai group tigi na sidul drive demand to rubadi thoki bani hairi aduga high court ki order to rubadi masi hauki bani hairi aduga kan si akhoi na haibati ko parliament na fao ministry of home affairs gi responsible hori ba home minister na fao hai kabani masama na hai kabani masama haki budura akhoi na haibati mohoi na khanga hai na le aduga di hai ba issue asi atopadi gi thopane na kana dim akhoi ST demand to bagi adugi high court order du to khibani haire home minister na aduga ani shubodana ani suba point na muka lapum jamda sum ka kuisil pam tam sedi kuisil pam tam badi masi koi gi hojiki ST ju hai dre muga ma man mu hai se honorable home mission hai se masi di kinani ra akoi kang ani gi crisis ni kang ani gi common class ni mo hai bi re adu di madu judgment prokadaba solution prokadaba nupa hai ta responsible person India oina yamna kinu to ba jiki India government di machine chatpa haiba no pa mana parliament da adu di man ngangi ba ma confusion chatlaga di kamani shop to guni sini aina hai je adu di Manipur Kanana natagana thobi ba issue si solution pokada ba mi sina confusion chatla le di shop to roi have ne in hai ju se adu di confusion chapi gano masimam je phadana khangbani Home Mission Fazana Kangi, Government of India Kangi, Intelligence in Punamak Kangi. Already problem to the solution problem become Masi problems Kangi, Kangabina, already Smina to show it and Masi problems shop to when you have the government put up the I am lying to it. I don't put talk about me, no confusion, already, but you put up more. I don't know, solution should lie away. Ahamba, Ashiki, to turn to talk about issue. Ajuda smile apam tumda masi kai kamai thokim no matam ajuda tribal singi demand to bokhopa ha to basi opposed to high court order opposed to ha do amok leigre masi digi assembly madudigi akoi leli sapam tumda counter to bokhopa asisu amaleire ko aju gisu government yan khangi koin hydra aju Manipur government matam di government pai mi sun khangi adua masi to thara ko matam da third May 3rd to form them the Adumatum the 4th 4-5 asida Mishimina Yore Mishimina Yore Madanigas money tension si wankale adu May 3rd control to be able to hold the center to dress and to dre adu THADOU bunina masigi mimiam gi tension number apam them the Mishimina Yore both side Yore Yaw pa matam masida adu di masi yaw pa de tension wang up undamda asai schedule caste schedule tribe demand to ba adu gi do mo thamdo khraga aduga matai da mo intho khraga some cookie civil organization aduga example na ITL kumba kotu kumba asisina boga separate administration haina declare to ko demand di separate administration masigi separate administration koi demand to re government India da moina hire Manipur government so hire masi to pa dige he na moga tension si moga sum le re masi su government of India na khangi kai da moga separate ni India government khangi aduga state government so khangi aduga di khang na masi issue si koi charaga di problem to ani have si una kai da moga to mogi gi matam da laksin na ba policy to do no state government plus central government kai government law and order di matam da state government nani ani madu matam da state government matam chana masi law and order se control to no kai da ta paikhat ta bano paikhat ta ba ha bi si problem de solve to nge leite masi ani si problem masi go state government to khiba central government logo do ba asimo logo ba solution poka do asini na confusion chaka de kamai to ni madu matam da masi thok matam da government of Manipur gi role se kamai lokhi
government of Manipur ki laws kamai loki madu matamda community ni makta class thoe mishimina yawe already state government ki responsible kaino ekhoi masi thokna ba si matam madu ki government sina kamai loki aduga mohoina kai control to bongam the state government already matam madu center da moina masi control to na bagi report matam chan pi khibra yes asigumba miyam si aina sum hare si horen last solution conclusion lakin to bani ko asigumba si sumana matang askoi bi sin lai adole central government na state government matam chan lo hodre adu uwe center na irang tho si uwe ba ade state government matam chan lo hodre solution por na bagi ade madu matam de center na kai state government ke instruction pi already state low so center na kamai na lowi center na kai instruction PBI hai do lo do yadra nokoi na control to bogam dra already nokoi state government amasung hoi hauri ba group ani da su government na masi action long na bagi preparation of to de yes masi ama azum thomjege aduga matuma mathang la param tumda masi da khoina madu main to kom tumda Manipur da riwa public leader representative or riwa MLA single role kino yes halibo kang Manipur state sida limina riwa isinna marakta ha kangrup ani marakta crisis to pom tamda MLA na represent or riwa 60s MLA represent or roles kamai matamdu leiki tumu leiki bra so tono ma chenki bra aduga problem to bisi solution por na bagi differences opinion le bisi da kamai to ga broken na moi matam da moi chen chu mo to khibra ei di to de lo re adu matam da moi su matam sana moi lo de na khoi lo wi ai kai da mo lo de no kai gi da lo de lo phom thok ba kai gi lo de MLA sing su kai gi mo lo do na matam da state government su kai gi lo do no central government kai lo do no madu gi hujiki matham jo ji pho sum chathali bani adu matungda muga masi sida masi kumba lakpo matam sida kana ngam nak state su ngam to bidre ngam dre solution negotiate to ngam dre aduga civil organization sing masen su ngam dre kamu chi ni marksida aduga adwana to kom to medi kai da ka we masi instip lo ri kana lo do no hamda state na ngam dra bani na civil organization company gi mek su ngam da bani na ododi center gi mathong ne tawraba instip lo do base asi instip lo do ba usidi asai kana kangi da no haiban tang lak du ni ko asi instip lo bidre hoji fo lo de adua masi center no hoji fo lo bidre kan sida amuga MLA hoji leiba MLA sing su center da masi lo sin ba gi ne mokta instip lo bi u hapsi pressure hoji tawde ka tawde ne bu ta bani ko ado asim balere aduga masi la po matam sida lo de please negotiate to ngai lo de aduga masi gi negotiate to view and step to view na center pressure to ga ba muhutta kamai to we lady bomb Manipur gi representative MLA sina new popular government semio popular government khoi da Manipur le hello mu demand to re aduga gi asai aina hai ki me thari thori ba matam do soirak pa me center na khangjin na ta saba duga state government na phadana lo do ba and step lo do punma ase hai bo popular government de la kan khak da hai bo issue si sop to bung ra ba namoy sungamoy kam na mamdi sungamoy popular government na hai bo issue si so le kan khak da problem noi thogi ba kangrup ani ge thogi ba separate ni ba aduga illegal immigrants in changsil lapgi thingna bagi damakta aduga hojike narco terrorist na demand to riba group asingba asi pulmak asigi hoi popular government na le di adu pulmak ko ani haragadi majudi araba oigani maduna hari Manipur se hojik leiba problem sop daw ma moi Manipur kan manga moi aduna smile lai asumai kha sanglo gi ko smile la pom tum sida amuga kai to we center na hojik ke to ri pulmak ase Manipur government na hojik to ri ba cookie singi hojik ki wakhalon ITL na kutuna or civil organization sing cookie jo group china
Toriba Aduga Su Group of Cult Toriba. I say Punamak say Government of India na Hendon Toriba ni Punamak. Yes. Already mana center na masi Manipur problem se kai ke also solve to biya de masi to the problem solve to ani aduga hena problem to ani adu masi gi leina sina India da kai gumba asoiba aduga akhoi gi tungda ningam oidaba thok pi hai wakhalon se government of India gi lema leliba prime minister home minister masi singsina masi khangla matamra khanglasu khangjinna dale bise e tangai phadre hena khalakpo matam khaptaga masi problem solve to gani adu kaino bo masi to da hoji leliba separate demand to riba group hai tare ko separate demand to riba group cookie jogi adu hoji ki madu natna hoji ki su group leliba purma asibu government of India na matam sana hoji Yes. solution po pamagadi Manipur popular government muktham pamagadi aduga haiba in tapba Manipur se save to na ba problem thok na ba kangup masen usina lain minana ba India su problem thok na ba masi toge hagadi haiba demand separate demand to riba group adubu ka ns kawraga Yes. kawraga masi gi no he si tobiya roi habse civil organization habiro ka su group so habiro aduga representative riba cookie job group dari MLA ta sini su gyan tahan bak masang ya masih di action si low dari di hari ba ekoi problem si solve to bang moy masih Canada sindaraga masih solve to gune government of India le khak ta sinarom tamda wegani aduga masih marta muga mi thamjege mo aduga kwai lubudi masih aina hoji haijagadabi government of India na hoji hariba separate mission ni wado adu to hange ba number 1 number 2 da Brahmadi ki tangsilakpa illegal immigrants sibu chu aikhoina changhal loi asisu khoi protection to gani adu refugee myam tangsilakpa myam aduga hoji ki drug ki narco terrorist ki group singse hoji ngang ba demand to riba punma ase asisu aikhoi thingna ba to gani na enma khoina lawo pakhak da akoi yanagani adu khoi lubadi hoji separate demand to riba singse hoji hariba India government na no ni guno moi to withdraw to bongom gra number 1 Yes, that's question number 2 aduga akhoi hoi asom saita le riba group singsu hoji ki narco terrorist ni ha to boni illegal immigrant ne mohoisa ha kam to boni na haiba myamsu kamai to raga shop to na bagi government of India policy na masi do mo spend mata bani mohoi da lain mata bani na khoi ni riba myamse narco terrorist ne lauri ba myamse si condition da na to illegal immigrants no na changam yaroi haribo sijo maswai to raga solution proper haina both side ta government India na mi idol le raga ani mo se control to roka khattaga masi Manipur gi kandaba haiba ki solution se government of India khutta le na hamra Okay. Ozayam fat athambi kre khogi ozana thambi ba point am pas abasu yaure khogi chap chana khogi matang chana haiba tara khogi government ki mathau se tauram taraga de khoi thoiba conflict se sukyamna sangtaram da basu yai habani aduga hujik leri base khogi hanasu government ama leri kanda manipuri conflict se thokpa horaki bani adubu matam da khogi fully irang se lakshin bangam da baduna maram mora kanda khogi hani former chief minister resign to khrom matung da presidential lakpagi pora makak lai bani manipur da ai mathang se oza michael da lakje goza Ozama ibona su yang pasana su thambi kre koi government of Indian initiative se lawfam tho ya bo afam mangkhak su thami but adubu government of Indian initiative lawrak na bagi pressure se pi bese koi state government na pi ga dori bani adubu hojiki state government si de koi gi government laitra bani koi presidential chalai ra ga lei bani adubu popular government na makhak se makani habeki di mayam na so hainari adubu na February gi that 13 2026 tadi PR government se 1 year complete or ga dori bani masigi mamangda popular government na makhak lehau da taraga establish a dissolved over condition for lakador even edu taragadi housing live se Manipur se Kanana Kangani Karamna Kangani habis ta koi India government kangada bagi initiative lawgada basida koi state government na masida koi thawai haksang yauna frontline da lepira kanda masi India government ta pressure ma khak pira kanda koi Manipuri conflict se koi peace lakna bagi lambi rom ta changsilak pangam gadi habani oza kamai thamini
yam chume maramdi thodok hai tare third May the thokpon kan sida Manipur haiba manung sida third May sida thok kan sida koi Manipur haiba wan ne koi Manipur se native state asagi entity lejar aga leikraba kingdom ama oiraba pot ne adu India ga punkhre pulla kan sida koi na India gi samvidhan du embrace to bune ba adu mamang du da koi sagi samvidhan lejai adu hojik haijaning ba point di India gi se federal state ama oina federal chatpa lam ama oina third May ye hek thodok thokpa du da fourth May sida article 355 internal external aggression se thoe haina home minister masamak na pau pirak padagi maram oiduna media mayam na so report towi adu khoi law and order se khoi central government na pairani haina undeclared haitare pa undeclared haitare chedadi leitaba adu rasu BJP gi central state gi machine oibadagi maram oiduna understanding du da adu gi du paikraba adu da 4th May khuding 4th May itself dane adu gi Manipur government gi advisor security haina unified command gi tamak the 4th May itself the thaiba that means Indian government of India will take the responsibility neba adu main to duna article 355 lakpai matungina moine su India government su ordinary civilian mayam sing se protect to bangamdre state government su ngamdra consider option ani le either you have to run away or you have to defend adu dagi ne ba nomai mayam tampak tagi nomai mayam mulli ise because they want to defend maram di government machinery to break down oi bagi maram oi ne ba adu akhoi gumba thado khoi gumba di chele ba pabung pai leite ba dagi maram duna adu gi ju amar leijai adamana people of Manipur did not know each other matam duda yamna confusion stage ta lebagi Manipur praja mayam so amaga amana khangna bangam dre ba adu dagi pura kiaus le rabani na kari thoki ge we fight each other khoi basen khatna re amaga ma kaino taina re ba so adu mayam sing de khoi chahi ani 2 years and 9 months lakhram matungda 355 to 356 da on thokre ba ko adumain to duna hojik se pura full fledged president's rule officially declared president's rule haibagi to adu lere not only internal external aggression so hojik swai se da in thamjening ba point di hoi government of India di honest maram di hoi se moi ta tinare ba moi gi samvidhan se hoi na matung illabani na maram di Manipur State Constitution Act 1947 di chalai to drabani na we follow the Constitution of India the Constitution of India se supreme ne ba adu degi moi gi dai ne ba moi gi responsibility ne ba adu laktani mamang sida law ne haira su Indian gi government gi mechanism se zat le hai tare di samlap na hai tara di India gi samvidhan gi matungina first head of executive se kaino ne ba prime minister office se headed by Narendra Modi aduga ma se magi maha the NSA Ajit Doval National Security Advisor lejai adu moi mayam sing sida ministry yam le jerbosu ei maru oina ministry ahum pallage number 1 cabinet secretariat se sida RAW Indian gi research and analysis wing se moine deep report to Ajit Doval directly admai to duna moina mapan gi hai tare foreign country abroad mayam sing se intelligence mayam se moi kho me ba Manipur being a border state hai tare Myanmar ga thangna banina RAW gi kangbu sing su sida presence ab le ba adman to duna Ministry of External Affairs foreign affairs le banina Myanmar ga thangna banina moi gi foreign diplomat hai tare Indian foreign service IFS mayam sing se ambassador mayam sing se Burma da le India na thamme ba maram di thangna banina more da thagnaba tamu township si da hojik phawba si da junta government na palaga adum nga ga leri ba hojik se albai to do na external affairs ministry na di minister gi di Jai Shankar se ma se PMO da muka report to ba albai to do na moi se India gi thangnaba mayam sing se India se ma gi thangnaba neighboring state country mayam sing se relation amata phatte ba China ga su phatte Pakistan ga su phatte Bangladesh ga su phatte main to do na aduga full of instability ne ba ko Sri Lanka su instability Bangladesh su Myanmar su admain to do na kaino su Nepal su andamura admain to do na ko gi Indian foreign diplomats gi view of Manipur gi
forest border as well as kaino gi foreign gi thangna ba haitare adu thangna ba gi maram du mo gi role haitare su yam chauna leba arbain to du na Ministry of Defense haitare Rajnath Singh na luchingba mo gi CDS lei luchingba CDS makhada Chief of Army Staff lei du makhadu da Eastern Command arbain to du na 3 corps mine IGR South leba adu army me am je moina control to weba arbain to du na kaino Home Ministry lai Home Ministry से ना मरी शुभ ने Cabinet Secretary ने Home Ministry ने अदमाइन तो Defense ने External Affairs Ministry ने सिर्फ हम सिंह से mechanism ने ऐ ना हाजिन बस हाजिन बा मत याव दे मोई में हमसे they all report to PMO ने बा अदमाइन तो ना Home Minister से ना Law and Order कनो पाइजर बता रहा बस अमित शाह जी से ना Army सिंह से मोई खुद तल लेते बा External Affairs Ministry मोई खुद तल लेते बा Cabinet Secretary से मोई खुद तल लेते बा IB बुद्धि ले जाए IB Kambu, the one who deals with SU group ga, NSCNIM ga, kaino ga deal to riba ZUF ga, they deal to riba mayam sing the Home Ministry makhada lai. Alban to do na Home Minister na di manasukan na Home Minister gi makha hai tar sida Manipur State Government Law and Order se le matam do gi Chief Minister N Biren Singh hai tare Home Ministry ga mo gi tare mo na number deal to riba. Defense Ministry ga Army gi Assam Rifle gi role mayam se doubt to do na le badagi ani battalion ni Manipur dagi tanthokhi hai tare ko so sigi dynamic se yanga kan se da kari to bada ye hai tare di akho Manipur praja mayam se understand to rak to drabadi mechanism se yam bani na agencies mayam so yam bani na moi masa gi competition gumba adum le rabani na akho mayam sing se victim adum oigani moi gi na akho mayam se dum season na raga moi gi best award phangna ngai gi damakta amaga to narga moi gi sana ba por khoi oigani ba Indian Samvidhan yam phai hai ba tarabasu we can be a victim of that Samvidhan ne ba adudi akho Manipur praja na mayam na akho punda ba yade ba akho masak mayam Manipur praja mayam gi people of Manipur needs to know each other masak fazana identify to raga akoi khangmi na ba mathau tai ba adu gi maram oiduna handa ki thodok se akoi Manipur praja mayam se punda ba yade consensus ama to raga difference of opinion le ba tarabasu Manipur praja ama oina native state ama oina India ga pulling ma man de se khoi se amata oiram bane habi se adum ningsing na aga hai tare adumai to yel homi meheron gi leba phuluk mayam se khoi pulap ama oina unity ama oina integrity ama oina khoi se leiraba tarabadi khoi je ngam gi ni ba thak mei thodok sida lei thak mei thodok sida ST gi rally lei adui numi tu da thokpani na ST gi demand committee sing tu da mari sorry adum dai di adum bubatai ato irabasu kamai na no karai da no karai mafam da no kanana silli no haiba ama question ama lai adugi rally du atei loi all Manipur da hill district headquarter loi na sille ado irisu karigi flash point karai da no turbunga kaino gi marak chane kamwai cho champur ga bisempur gi marak tane ba sigi mamang sida week before that thak me kari thodok thoki gi hai taradi kuki kaino lalhoba gi kene gi stronghold aduga cho champur se adu moi di 10 March 2020 3 sida moi gi state government na akhoi noi gi ga akhoi gi understanding sida suspension of operation sida akhoi state yaw roi hai rabini na state government na adu gi kedar mayam sing dum pha ba khot pa amja dum tor adi dum lokhat pa ya rabani na moi gi stronghold ne ba sigi akhoi khangmin na ba mathau tai ba advan to du na adu 28 April da su na Chochampur ki assembly constituency ki MLA Puelam Khaute ki constituency se Lalhoba ki Zomi revolutionary army jet are ki stronghold ne ma adu su March 10 2023 da mo ki su a state government se yaw roi hai na withdraw to khra bane ba so si yam strong point strong jurisdiction hai tare area ani si se da chief minister bu adu mafam du da program ama chatke haina toropadi maram duna 28 April dagi irang sigi flash point du da chama no pham du da le re ba so admai to kanana silige kuki students organization kuki in P Manipur admai to du moina sin bane ba so moina yenga kan se da mogi thokpadu anti THADOU oiba anti meite oiba anti biren oiba anti government oiba ko adu kambu singduna akoi adu mayam de silak padagi flash point adu khudong chaba lobadagi karigi maram che yanga kansida ngasai gi su agreement ka thatpagi number 2 adu moi di Chochampur gi district ki oina
mantri phangdaba cabinet part phangdaba aduga any Kuki tribe haiba mogi strong point area duda adugi area de any Kuki tribe se Manipur government to kaktat pagideba. These are the 3 points that leads to the frustration of those Kuki MP Manipur Kuki students organization adudagi maram duna khodong chaba du loga maiti ST do naga ga pullingai sida to hobo yaba makhei chingchet to ho se haina khodong chaba loba dagi maram de neba ngasi su yengo je kampo pi rang leitre chatpa halakpa dum yare more su irang leitre chandil dum sijina ba yari atai khuding ma yari to the India Pakistan hena sathi ba buffer zone du yengo phoja khai de gina Tolung Pausida more than 7-8 checkpoints India central government na thambi ba adu gi first point jo adu gi do dum problem adum oireba advan to duna akoi thado MP Manipur na di thodok hek thok padagi that mai dagi di asidi oiro yaroi haina thado sing se kamain to sigi haira kanjeda kokomi ga thado MP sing se May that 6 2023 da amara understanding to se haina khoi se kala tombi da sekmai manak da meeting to na se haira kanjeda la loba Kuki la loba kambu sing na thado sing bu obstruct to bi badagi du mai pak hidre ba du gi maram odina irang manung da su hai tare thado sing na di akoi Kuki na te akoi si sida sigi politics da phataba politics violent activities da akoi thado yaude hai na kan na hai adubu Kuki kambu sing na Kuki gi ming na lan ama to drabadi Kuki se mukta dore mugi recognition mukta dore hai bagi do akoi thado na mayek sing na khangba digi akoi yaude do risu laibak thi ba se thado sing se naron lan hoba su ama su leitaba agenda kam leitaba ni akoi mayam sing se forcefully akoi sing se Kuki gi umbrella hai tare Kuki gi hi Kuki gi bus da akoi sing se forcefully suppress namtu na tore adumai to duna hoi yare pare hojik Kuki na loi thado sing dominate to kre yare pare kadai phau ka revision de no kadai yo hanga do bune adugi hi juda Manipur government kai ba yaroi haina sorry Manipur integrity kai ba yaroi haina Kuki MP Manipur na KSO na June 18 da UCM officer laktu na to duna Manipur integrity kai ba yaroi haina lakpa mayam sin de kadai chakhe ngasi adumai to dina thado sing sina hojik se psychologically affect oi rabani trauma period da lei rabani emotional because house burn life loss and we are the worst victim adu oi badagi khetang kaino to ra padagi akoi myam sing sina leader ni hek na hai da matam tang cha da na hek hai ba ya de bagi maram duna thado sing akoi na khetang khanga ga Manipur gi CSOs myam sing se uduna la kan se da hojik di isor na chan biduna ei si da phamba ya re ba means habi Manipur praja myam du masak singdu misidentification hana leramba mayam singdu at the heat of the moment hojik di masak khangdok khrabani thado singsu khongjai singsu akhoi gi yelhomi maheron di lebani hai rabani na hojik di yamna progress lei en haijening bo point di Manipur se India na kangadobuni India gi samvidhan matungina moina kanngai gi damakta akhoi Manipur gi yelhomi masen yamna role yam chauna lei akhoi na ngamda akan sida mina moi gi samvidhan makhai matungina legally moi adum sanaba pot adum lehi gani akhoi bahap tamina ba mathau tai haibise e first round da thamjani okay am pasan thambi kre oza Michael na so akhoi gi maroina akhoi gi indigenous oriba akhoi gi furup sing se akhoi gi unity oiba makhak su changya bo from the first oina akhoi oza Michael na thambi se anishu barat aroi barang se papung de gi lakchege pamu akhoi gi adumak akhoi gi ngasai de gi so adumak first round su loina bak haibi de akhoi India government na akhoi gi Manipuri conflict se akhoi gi sincerity amaga loina na thabak tora kanda India government na kangada bani habi gi pose de bakti loina bak phong to iya du gi tongan ba akhoi gi stakeholders sing na su dum mak phong do ga su lai du oza mai bo na ngasai habi ba akhoi gi irang se kamdong na tholakibano kari maram dagi tholaibono behind the high tare khoi reason behind the beginning of the crisis high tare masisu yamna kupna khangba ma khak chu changi khoi state government plus central government na khangdorishina state government sidna khoi higher ka da khanggadori bane but adubu masigi reason se khang da taragadi khoi Manipuri conflict se solution purakna ba khona ba kitang wa thokodori mer dubu India gi oina home minister na phongdo ki bang sai ozame bodo su thambi ki bai batare anirak ohum lakti ma ka dom interview sing da su ma contradictory ba statement sing phongdo ki ba su dom ma khoina su thengna kre ma du gi matang da su tongan ba discussion me amum su taw kre du India gi oina lariba top leader am kangra du gumba contradictory statement phongdo tara di kamaina Manipuri conflict se kanna ba khona normal sida hanjalak na ba khona ba matam da thabak sa paikhalak ka dori ha be question je maksu hanga ga su lai la bani pamung ka mai thamini
Hojik lady bese sasu me am hanaribdo. Government of India sina toge haina khanbada tobungami. Pramandi Pahalgam crisis incident. Yes. Mi kunga ka sigibado Hindu mayamama. Masi mini kuni thoida tabuk lokale hojik charge thaga kare. Ishing thing ba do da yam lai hare ko. Pakistan ki kodong chaba mayamam thing dina ko wa to na. Toge thing amdra only 22 minutes. Then atoi mama pung kharada mini kharada to thada tha amada kala tha pharaga yawam te yawde mi mam si bu khatpada Hindu ga Muslim ga tauna ba ama toga ila line solve to ya ma se prithvi number 1 2 3 wakhala abani ni Yes. adi power manu da yakhala abani ni aduna ni aina am to ne haibedo Mahabharat na Hindu gi leiba adugi Bhishma haibedo kanugi khoigi hoina adugi duda mana prithvi pomma moron taramarishi asukematik phawba magi mabungo Krishna magi Lord lo adu bawda kulai ohumnak mai wasak tu thugai bangba misak na but Draupadi haidane parkane Draupadi ki mapi unmi ki matang dadi masanupa thokpa drishta rasta anagi ningthau adagi amu oiliba Duryodhan asida mana chena asidi tawngano haibedo magi machem akanoge manawnu pi mateidam ko khungdari basibu mapi loktoktana khotana tawbu matamda kaingang de likewise Modi said Prithvi Pumada power Rasaga Duga Kanabada Mana Kama Chale Amaga Chale America Gamatau Sanare the China so to Kaina de Pramanbu Asugam Mangaraba Asa Masina Manipur a I'm sorry Ram Magdi Ramni Ram is an young driver. I do not tell you not told the Banina, Hoyikshu, Louis, Adu, Government of Indiana, Toro and a Harga, Honika, the have to night, little Pata Hajaga. Hosiki is the government of Indiana Toga, the woman sent by the Unta Pulagatone, Hosi government of Indiana Kadori. I wish the government of Manipur Kadori say Atopam, Adobati Bichana, and say Hungarabani, one Yankay and Hungry Avaleva. Manipur ki Shanti Hanjilana ba December kontramato bauda IDP sing mayum Hanjil Hangani haibisida te loin to na Chosanpur ki desert oigraba mi lising taret ko changan leramba yum lising ani ohum di waramani dana mase yum sanana bita mukta lamdu olabra chawgi lamna si awang thangba makha thangmusna mage adu onde ude ko khangdana lo na olam gadra on bedi yaroi Ada yung kay sana na ba check no kali blamati payarabra yung maya amado sabi kada ba amto ude then security arrangement obra mo yadu tawre ga laibi yaba na tamnina then kuki kulai private singa to yana na bokon na nam dan pa dan ko tana zero tolerance haina law to terrorism che zero tolerance ama bogule lo haibani zero dale thamgane haibani ba adu ke khalim talo ko tri marmadan ko drama to pomunu da Mayum the Hanjil Hangana, at least to the sun for how the deal. Karimuntal Yambu Udeb, or talk there. Can I not tell him something? Tori, Shibo. Karagam no loan, no super secretary, confidential, or Biabra. Transparency, Hangadam, Supreme Court. Only thing I could hear Canada security region to go. Right to information about Hydopaya, but to the Kumbaya Devako, official secretary, Carado. I do not have the public policy that the Loniaba. Amata told Deva, Mase, government in the Anna told again, I have the Karakara allow the Lenga Prankale. Amutang Kone, and Hibisida. I couldn't hybrid in that so handed the Koredna. December, you tramari, Mana, Lida, Madame Chikore, Poland, Baba, the whole Redna. Other man Sakar Sangoni and I say, this Akanoge, February, Tarahum, the trying to give Mamanga, Sem the way they were called. But the president will say, as per provision of the Constitution 356 key, subsection 5, that Dr. Chayam the Hanbea Deba. Chayam the Handia Halbadi, condition and illegadam never, emergency like Tokadam never. Yes. All over India, the more talk there. All over Manipur, as I talk there. Emergency like Tokadaban. Part Kara. Then
atop mana election commission na Manipur gi se che niom de vote to ya ro ye has na certificate pi ra ba government India da khangal la ba adu ta da either emergency lo tok pa or election to ya ro che ama ni di hai ba kan da president lu chi chang thok ka ne ba adu gi chang thok pa di solution ta ra ne ba opposition na la ra ka da lai ba ni na suspended animation da som che ani ama ani hen ba ya ro ya ba ko aduna adu mi pol lai ba ni na madu to ro da ba ni na BJP do Manipur da muthal ge hai di khang de adu mukti muthal ningoi adu to ba ni na toksan na bo ro toksan na ta bo ro han ke January si da ai de se da tha je a se da to ra ga sarkar semen ba ya ba adu sarkar sem ga de zai mai bol na da sarkar sem so adu ngai mo hai ga ai ngam to bam lai sarkar sem da ko ke lo yong de ni ko ki praja lo ma ni chan ni chahum helicopter na to ga hol ka do rim ni lambi chat pe ya do rim ni ade IDP sing je hanjin me ya do ade di problem le ribra first round gi kanu se problem ni te ba ade gi minister wasap da prime minister la kadam ni mo ge convention ni ko state amada BJP gi chief minister am wasap da prime minister home minister se adum chale bhajo pop de chat ki da bamte yaw de state tara wasap ki bisdana hoi ma masal nar prime minister di na bu ya de mari mini khuding doctor yang dai mina adu man ma pan chakra ba adu ri de khangdre man India da leira ba ani kana parliament phammo yo kal to wo yo state ki BJP ki chief minister mo wasak habi da ma president ho gedam mo gi chan bi ni ko niyom rule budina te convention oina home minister ya wadam ni state tara ki BJP chief minister ma ayam bana loini yaung ne ba ko adu to wadam ni na mantri mandol kanano tom di heri amabu khalani adai ko ke mantri ani perni ma apam da harani aina khanba di MICHEAL na khalim sama jo khalim maro na so chanpur da ma ko ML tab ne ba amabu pi de ba ase so masamu ena han war ko hagibdin kangpok pi da ani ahum le da am pire tengnopol district ma thanta le da du pire chom da yang ga ba polop ko ko gi per jo su yaw ga cho chanpur han general ha ri si de taruk ne ba lai ni hai ba su yam ko na taruk pa su ma yam ai na hong ba chaw bu pa me hai ba na te asigi to to bo kolok to bo i ba don han de ke anu ba sam pa de swai de ai na ai ge ra chang bam de thok te cho chanpur de ga ma pi bi ro adege ani de manu da hanjil ho re ti jam tu de adu de ko na ai pa sa ro ya pun te ko adu me sarkar sem ba du da lak na be ge lam bi du ya lo hoi ti mai tai na de Beli jadi kuki lak pa yaro hai ter jikti phong na hai welcome hai ko mi cheng na hai re mo gi meeting ching kar sing la ko jo sometimes invite to den yaw da adu de adu toro chang na ba toro ko lo hai den toro adu di mo gi khlai pai ba kang bu na khal thing ba ni adu Narendra Modi na nam thak ge hai re di yes chai ge Nagaland da adu congress ki wajab so ko Jamir ki government chi SC Jamir ki nate kanado Nagaland gi chief minister do auto mine azumani adugi do no convention motion to bada kolai paiba mayamna assembly opposition da laibetuna pukal alaga speaker da no convention motion chin nang yagadamni haiba kansida home na matamda Rajesh pilot na internal affairs proba mada army changa ge matak lising matharaga assembly che round mari manga koeraga assembly manung da wa civil dress the kolai paibe mayam am thamaga even Rajesh pilot pa speaker gi magi kana guest phamam du da ko phamle raga tong de ya ro na no kam le masan ju tong ngam ki ta then government of India che aduna congress ko wala so BJP so government of India na to ge di laltenga gi matam da na tro Mizoram da ya bombing ga tori choli che madu Modi na hoi phaw bok thang na ri che ai khoi de du to roi nang gi lam gi state me gi jaga da bu air bombing to bu ya bro Indira Gandhi na aduna hai rim na ba mase government of India na to ge de dung ngam me ba su yes adu di Indira Gandhi na ngammi ba Indira Gandhi shakti le we dictatorship ni haidana chaya ma ani emergency to me che Indira Gandhi ki 10 times Narendra Modi na dictatorship autocratic leader ne ba mase BJP na sarkar pai ba hairo ba mai de Narendra Modi everything Narendra Modi ai cho hai bu nu ngai nang sim asida Modi na yami ba ki thabak khalle
มียังเคยมีลิชิงตารางดาทบกันบุโมดีนะเราทั่วฮัลลีนะอะไรขนาดมันทบกันโมดีเพราะอันนั้นนี่ BJP สิ political party พลังมักตะกี้ไม่ใช่มานะกามคุยนั่นเลยด้วยนกขังเดียดนั่นบูบินะก็ใช้เราดิบดูไม่ดิกตัดชีวิตน้องมันดิหลักกันนี่ตลอดลุยบ้านะฮะดิดูโอ้ยมันคือ political ดูแต่สังกัดเลยอันนั้นก็มันจะเป็นด้านนั้นตัวบิกฮาร์ก็ดีก็มันเชื่อมันเลยแล้วก็มวยอะไรแล้วก็พนักงานก็ใช่ตัวบิกอันนั้นไม่บอกนะให้ดูแต่จุ่มบ้ามันสมมุติเลยไม่ interest เราวิจารณ์ดี yes อันนั้นที่ยารู้ก็มันราคามันเสมาสุอันนั้นที่ไม่บอก is right อันนั้นจุ่มอันนี้ก็มันนั่นตัวก็ได้มาตัวเลยแต่ว่าไม่ทำเลยวิธีตาตั้งประชาชนก็ดีประชาชนยิ่งสุดยอดบ้า MLA มาเซ็น BJP กีไม่ใช่ MLA BJP กีคุกกี้ MLA คอนเกรสกี MLA อันนี้กีคุกกี้คอนเกรสกีคุกกี้กี MLA วารัมบ้าว่าจะเป็น leader เลยนะพาวน่ะด็อกเตอร์มาเซ็นอินทรีมอุกินมาเซ็นไม่เคยอ่านสิ่งคุยกันเลยเรียกว่ามันมีทับปัญญาตัวเชื่อชันพูดได้คนละหายไปอาบมันมันจะโลกที่เกิดขึ้นได้คนละตักปีบเลยแม่ใช่อันนี้ตกใจหายไปมวยาเนี่ยตัวอีหลังจะมวยพงตัวงั้นเดี๋ยว justice ก็จะสุราปุ๊บบอกว่าด้านบินวยมวยเชี่ยทอริมนี่นะอันนี้บ้านเนี่ยฉันโลกได้เนี่ยยาดันตัวริมนี่โลกนี่สิหันได้เนี่ย journalist มาเซ็น politician มาเซ็น senior citizen มาเซ็นไอ้คนพงเลยเนี่ยกูกี่อันนี้ผมว่ามันมีแต่หายาดเลย church กิลีดาร์วารัมบ้าดูตอรัมบ้าแม่โอ้ปูข้าราชการเราเนี่ยน้อยชัวใน IDP แม่สิไม่ยอมหันจะเราลอยดูชุดนั้นไม่ตีที่แม่เลยน้อยที่เราที่เขาเรียนนะโอ้สามัญนี่ไอ้คนที่เราไม่อยากเดินไอ้คนที่มันเช่พังกระดับนี่นะไอ้คนที่น้ำบันนี่อุปายเลยเจ้โอ้อันนี้นะไอ้คนน่ะขังเด็กนะคุกกี้ปุ่นมาโอ้ยนะอุ้ยบ้าผู้ทุอิมนี่ไม่ขนาดนั้นก็แค่เลี้ยงกันนี่อาดูตัวเรื่องมาป้าหายเชื่อน้ำเดินผู้ถอยอิมนี่ก็ขังอิมเนี่ยบ้าอันนั้นอาดูมันตัวมาเซ็นเช่อุกินมาเซ็นจาร์นัลส์มาเซ็นอาดูมาเซ็นตัวบ้าไอ้มนุษย์เดียร์ personally ตลอดเชื่อไอ้คนหัวเนรีเนี่ยมิ่งที่หายยาดเลยยาเดียร์คนชอบสัมผัสละนั่นเป็นตัวไปยาบ้าเขาจะว่าไม่ได้ยาเลยก็อะไรที่หน่วยงานก็คืออุณหภูมิยาดร์มันนี่นะขมันตัวว่าที่อุณหภูมิดระหน่วยประชามาร์กจะชุกขระอัพลิตรงเนี่ยให้ดิมเนี่ยเวลาคุยกันที่อัพลิตตัวบ้ายาเลยให้บ้าอันนั้นก็ไม่เลยเบลล์มาเลยเบลล์ชุ่มอันนั้นใช่กี่กำเนิดนะกำเนิดสินบีเบียบ้าใช่คดีตัวเรนะให้พิสูจน์คอมมิตี้มันเชื่อมเดลิเตหานามันเชื่อมเมื่อมันใกล้เลยนะก็เขาจะเชื่อมันนิพูกีไม่ตีลงกี่ไฮโรนะไอ้คนที่ไม่ตีไงนู่นวันนี้เด็กมันนิพูรีฮันอันนี้มันเช่นตรงแต่ว่าเช่นนั้นเช่นที่เจนแต่ละมันมังอะขันล้อคุกกี้กี่ขันล้อทาดูกี่ขันล้อนากากี่ขันล้ออันนี้ปังงันกี่ยังหัวล้อปลากับนั้นไอ้ก็พิเศษนั่นนี่สิไปแม่ตลอดชั่วชานพอดีคอมมากันนี่อันนี้คอมมากันนี่ยัสอันนี้ตรงนี้จะกันนะก็หัดที่จะพูดกันนี่ให้ดีนะมาเกี่ยวกับทะเลอามาตัวเราก็คอมมิชนาชิงตัวเราก็ชิลล์กันตัววิญญาณรู้อันนี้สุดตัวเดียบอันนั้นมันนี่พูดสิมารู้ไอ้นะไม่เตะสิน้ำทะนบ่นับดาไม่เตะกันแล้วบัดสิขัดตันยามสาธิริบัดตรงนั้นตากให้ริบัดแต่ดีอะไรอันนั้นไม่เตะสิเอ็นทีอินเดียอุยกัลลีมันสิน้ำดันหลอกสิเลยแต่ไม่ว่าเราบีมันนี่ทำอะไรป้ามวยมันนี่นะเอ็นทีอินเดียอุยเป็นมันสิขนาดน้ำทะแต่ไม่อยากเดียดนะMHRCสิดีอับฟ้าวบะสิ่งนั้นไม่อยากแต่มีมันเนี่ยบะมาเนี่ยที่ตัวจมูกกัสมันก็จะทอกอันนั้นทุกไงทุกบะไอ้เนี่ยบุตรยาบะอันนี้รู้เลยว่าแต่มันพูดกี่มาตั้งแต่ดีก็มันนี่เดี๋ยวนะให้บีกันแต่วันนี้ article 3 ใช่มันพูดกี่แต่มุกแต่ดี363ก็มาพุ่งเขาเลยยามตัวนี่ให้เลย363เลยวันนี้นะมารู้นะไม่บนก็โอเคกันก็สู้Michaelก็สู้ขังกันนี่บะวันนี้ยังวันนั้นบะ363ให้ไปสิดามันพูดให้ดี agreement or treaty ตัวเราก็อินเดียจะปุ่นกี่เปอร์เซ็นต์มาสิกี้อันนี้ถูกตัวอันนี้มาสิกี้มันเลยนะบ้าว่าถูกตัวอันนั้นSupreme Court นะคุดทิ้งจนไปยาดีนะให้บ้าอันนี้ก็บ้า363นะคุดทิ้งจนไปยาดีให้ระบบดีมันพูดกี่อันก็ทริปุระก็ตายอันนี้ใช่อันนี้มาตั้งแต่เมื่อกี้มาเจอกี่เมื่อกี้มาตั้งแต่อันนี้ทอร์ปถูกตัวว่าถูกตัวขนาดบางอันดีให้ระบบนี้นะ Article 3สิดา Parliament นะ State มันที่ State มันที่ถูกอะไรก็หับจนตัวบางอันมีให้เลยนะอันนี้งานวันนี้นะนั่งอยู่ Supreme Court นะมันพูดกี่ว่าพุ่งขนาดบางอันเดียวจู่ Parliament นี่ที่งานมีแต่นะไอ้คนนั้นถูกไอ้ตัวให้แต่นะ
parliament na puthok pa yagadra supreme court na khanna ba yadab law do parliament na de khanna ba yagadra ba America bu India go hello shi khanna ba ngam de dra adu parliament na ngam ye dra zum taw ya ba taw ro ya ba malam di BJP ki ta lai hai ba maya mamne congress ki opposition da su yaure ba anu mani puthok hai bi ki picture se adune any kana gumna maite ki garatan maite len bu hairo adugi len hairo adugi homeland hairo sum laudana lebedi ya haibedi samudra maya de agi yum sagadamni na dum haibe ya numitchen no problem na thol haibedi adum ya oi thokpadi later ha yes yes adula adu umle na manipur kai bi gi bedi leiroi adu wai khoi machem kuki chil na sing chu bhap tamine ka kari no de kai na basu yaroi da baduda moi lamento en mangang khara natraga mapan ni chang ko mapan bi tan thok kar gal loire as one of the cookie leader amana sahara amani mapan de tan thok kar gal loire ngarang na lak pudi akoi no khoi de chai chani chahum samni asigi mamang di laminar abani haina hairia ba asi government india na ro el the government india na torge harati yes nami adu to honna ba khoi mam na government of india ge mathakta pressure people through manipur ki BJP ki kuthang da koi law tai hai me tai manipur ki BJP mayam chi su phatam na mam changya ba I am not against adu BJP ki congress adu yuanati moina sarkor pai bin na BJP ki legislature di lum me ba yes okay pamuna am bazan tam bikre lo shalak pada koi gi mani ngasade ki su mag har ga sulak pani koi gi center government se khanghan gi hai tar di manipur gi level representative singna kan pressure am khak bi base yamna mathau dai habadani the leaders in Gisata di akan pressure di PD kuigi habigi poti du makhai du irang solution ba ngam da badu khak kini husik le pisa eng mathang se ozamai bon dalak cheke husik fawgi oina kuigi adum manipur gi representative sing leaders sing da dum phongdorok pa se kuigi yengchina bagi wakal se thado kanda ing taparom da changshin na ba koi punna hotna si ha statement si de dum piraga dilai but kanana no kuigi ing tapapurak na bagi kuigi initiative logodori ba se habigi question se dumak lakpa praja sing na di husik changna ba yadana leiba situation sida koigi normal people sina de koigi changuba matam da kitang chef foi da ba aduna leader oriba makoina koigi hariba thabak sinje lokhot pira kanda koigi ngasai pabung no sabi ba dumaina magi section mana basing haba tare koigi MLA sing punsin biba koigi community anishigi haba tare dumaina initiative chalo taraga de koigi peace from the lak pa ya bagi we kharadi oibe yagadra haba wafam bini thamiri sa dubo hojiki leiba leader sing na di appeal wena tawraga leiba habe tare ing taba purak na bahot na minasi habagi prajarom da appeal ang tawraga leiba habe tare sa kain tamining masida yamna manipur gi da siki problem thopada kanana no hebsi padan khangi ko kanana no haibasi masi issue thopodigi munna khangi kana badi der khadi khangam mudran khalamuni parja singbo nu khangi asi masi boy khanggadawni hojik manipur da leriba aina sum atopada haidingai da hojik haiba MLA singi mathau se kaino ba mahoine di khangam moine khalamuni tawriba punama ase kanana sumba ngangi kanana haijin kanana phatana inchili kanana phanabagi inchili habise parja punumak na khangi moina di khanga moina khanlam yai san ngangi ba tongba illiba manung de illiba mapal illiba ngangi sakliba tawsinara ngamba asengba nganga punumak se tariba parja ne di munna khangi habsi moi kawoi de bane number 1 number 1 2 de na kamai na mukhoina yingsi hojik leidiba manipur gi issue manipur kan share ga di manipur issue si loisin ba daka oye ba adu loisin na ba gi masigumba issue sahi ahum kadaba isi kang ani class mi si mina yaraba IDPS yam leiraba asigumba si problem si shok to gadaba mi sing asigi marakta masidi tawbaga moi hane khali moi leadership makada maramdi moi leadership makha sida moi leader puthoppa ngamdi within the mokhoi masin pau loisinna bangamdaba ekhoi rusting bani sakhang tak thoppa ngamdaba punumak na leader oiba punumak na kanagi responsible lobo sungamdaba aigi leader ne na so manipur gi punbagi leader si maniko en phau ekhoi MLA singna phau puthoppa ngamdaga kamai madugumba puthoppa ngamdaba idea le riba MLA miyam duna bu haiba issue sei hum changpsida ko kamai na solution gi puthoppa ngamgode ge hasini number 2 question
aduna masida koina hojik asai budi Manipur Kanana Kangani gi habido kana gi Kanana Kangani gi habido I high kre government India ma khut leire number 1 yes number 2 hojik kamana Kangani gi habam tum sida karamna Kangani habam tang sida masai thamjegi hojik leidiba Manipur issue sida thokliba government class thokpa amagama differences thokpa digi niroi da basing ni ba hore aduga ngangoi da su ngang ba hore aduga toliba puma asi khoi doinama ui aduga government of India ki taseng ba hojiki kanana mi hatli kanana isilaga hatli kanana isilaga themi kanana foreigners changhalli haibasu donama India government Kangi. Aduga kanana masi changal akan sida akhoi hojik ani thoiko ai thamjage hojik cookie sing sina cookie joe haitere cookie joe group sina akhoi gi crisis asi loisinba ing tapna leina bagi damakta akhoi government of India haijabda natragana Manipur Paramiyam na hairap matamsida masi koi Manipur interest da ekoi ing tap leina bagi damakta koi ya sinna na bagi damakta ekoi masi issue si ing thakradi ekoi separate administration ni riba ekoi ne demand to riba si ekoi phangroi habisi cookie jona yantai khangi alina masi khangi adu among dena muga masi illegal Burma illegal immigrants sangsilapa refugees sangapa aduga drug ki da asuman to pa asip punama asisu thingdadi Manipur si nomadi soidena mutlani habisi a group amasi leire yes amana Manipur mutkani ene kiwedagi ngakthokna bagi to pa pambai makha wa illegal immigrants sangham yaroi refugees sangham yaroi aduga Manipur da foreign dege drug pusilaga tawriba punama asisu masisu yaroi hena kanna laure masisu haiba si thinghodredi ekhoisu Manipur mutlani na akibagi damakta face tawba kana amaduna cookie jona ekhoi si ingthagrari ekhoi demand phangoroi haiba masi ani marta government of India na kai dawgudagi sini masi ani sigi waroi sen puakadabadi government of India ne ba adidi haiba illegal immigrant changhali sisu government of India na changhan maniko masidi no habiaro kai gin mota foreign policy se moin sector dre mogi rule regulation lo ma lebini foreign changpa foreign Burma ri changpa myam thing da si kana no government of India thing da ni masi thing ho da bagi hoji issue si thopani aduna masi koina line stanghan ki bo myam se kamai mo thok ka ge ha ju government of India sing ga da ni amani pu government na te masi koi paduga masi ki foreigners changham ya ro asi ki immigrants changham ya ro illegal immigrants changham ya ro na lao bo myam si phatna uhal se kana government of India na ni mandi kandaria da iram da mukhe do na basi foreign me am chor padi ke koi mukhe do na lao gi sibu bani na khallaga di government of India si soye mo koi kan ho da bagi da makta masi thoki ni ko wa na khallaga di basi problem shop to na bagi nsp logi osine en haini si ana ni ba mi juga phangna ni buduga mutlani haina kanna ke ngali basi ani marta government India kai policy puthokadra ge abdudi moi puthok ngami kai no bo masi punma asi government makhara lebini foreigner thimusu ngami separate pi haisu ngami pi di haikre adu pi ga som problem di sok to nge hotna dabdo adu ni aduga masi gumba lapo matamsita ka masi kan mangma gi Manipur se set oigini aduga masi ngamna bagi namakta hotna ge no government ja thamoi singma taragadi free movement hojik maming khat go free movement ya na logi bising che masi thamoi de phawi bo miyam se free movement ya dri hena phawi bo mi miyam gi wakhanda thamoi de phawi miyam se lehenda la bagi su free movement ya da thamoi de phawi bo su government ja singga bani aduga
ani shubo point amadana buffer zone o government mjan thambad natte samkangup amana buffer zone ne na khalaga leiba loga leite ado buffer zone ne na loriba asiji thamo je sum phauna halni myam se si ko han su government of india mamana ni asimra duga haiba asiga aduga IDPS ki hujiki issue degi IDPS 60,000 nya da au both side ki leiba awa sing si gi policy amas puthok padawani masi puthok ram masi ki solution makki meam da thamba changi aduga IDPS wari ba meam thajaba mo thamba government ya thambam thoi masi thamba ngam masi thamba ngam ka khakda manipur se se oye na ko lo tawani adu masi thamba ngam dadi manipur se sep oidri habse ekoi masa pajamia no phawe bako aduna asi mapuna ma asi thori mapuna ma asi aina nangja numbadi hoji government new government popular government gi demand to rising se ek mja haje ge ba solution na ba hasi maji me thakari se phong phong sa na yama pakan yang kala ba state ama le ni ne ba adu matam da phaw cabinet miam lady the center state akan ba India government amakada double engine government leina masi problem solve to daga ngam den le hoji phau se thari bisin problem solve to ngam dri phini aduragadi madu phau ngam daga hoji new popular government ama 100 namfuro oisu same se ba same ge hari ba makka hai ki ba pulma se separate mission ni bisin chi withdraw to ngam ngra aduga illegal immigrants tang ya ro hena thingibo myamsu thingma ngam ngra ado popular government la padagi ado ji madugi importance kaino popular government la pagi importance kaino myam na khali matam mamada PR musi issue ji government le na ngam darna PR ad kha phagdra na khalu PR pam me pa myam na hodu madam PR la su ngam dre ado ji ji masi issue ji koi lak pulna si shop to ngam dre manipur si kai dra manipur gi problem ji shop to ngam dra ekoi manipur si mang ga na phawi ba ihun si bu new popular government la aga madu ngam gra thaja ba ngam bra adu thamra ngam gra wa ga di madu new government of India na masi new government thamragadi popular government thamragadi separate ni roi illegal immigrants sing ju changhal roi amasi thamba taragadi soidan na masi haiba sing si illegal foreign mi changaroi aduga lairiba myamsulu tanthokpa yarani aduga separate immigration su ni roi haibigi thajaba makha de semdurira naga mamin khak thamraga amuk irang hena ka masi popular government hek thamam janda haiba issue kha kha nem bisi amuk hena kalakadra pajamya da awabon pigedra haiba su khaliba mi khali yawriba aduna masi punama si ko hanna bagi damakta tawdo report asidi masi punama asigi yanga aidi popular government la aga masi kamanga moyen khali madu ngamga oragadi popular government thamdringe da center na thabakha to changneba center na madu tawraga moyna pakhalariba ajuda both side na cooperation pire haragadi new popular government thamam tamda makoi in tappa government amadi soidan layani habse thajabiyai adubu asigubagi abo pakhatraga dak bang popular government thamba bisidi amasidi government of India ki policy ama khak layega masi muga ira henna thohalaga government si thamlaga hen thohalaga makhoi ningjaba akhoi government hidden agenda government India ki hidden agenda amakak leirambado success oina ba tawakadaba yi thawang oiragadi popular government thangani aduga popular government thamdingai da hariba myam shop to biragadi ba thamoi sengbagi new popular government ni adu abo shop to bingai da hana government popular thamragadi irang thogalaga hidden agenda do pakap yana ba tobani habse ina maru berang thamjigi okay hozamai bo yam phazan thambikra khoigi jik February 2026 form ki manung dadi koi popular government amakak soidana semak pa yaba gi possibility leiba adubu hariba popular government se semak
Trikanda Kogi Hanasu, Manipuri conflict, Holokibasu, state government, Lady Kandani, Masigi Madunda, state governments in a Ngapangam, Davaduna, Maramora Kanda PR government, Amulaki Bani PR government, Kim Matam the Su, Presasing Napam expectation, the York to the Namakana, Musikamu, popular government, Kidimansi or Lakani, the Bozamibon, Habiba, the Mina Kogi, central government, sincerity Magalona, Manipuri, can be Taragadi, popular governments, same Jukani Mang, Oin and Habitary Manipuri conflict, Sigi, Manipuri issue, Sigi Dahana, Lumna Lobita. Masigir peace product nabagi roadmap makak atki higher kanda koi roadmap makak sema kanda karigumba action kharadi mangzan ona lokhat pirak taraga de koi central government na Manipur gi damangta Fazana lumna lawi khalli habase koi thazaba yabagi pora makak le habaduni yam fasan thabikre ai loshilapa conclusion point se oza Michael da lakche oza koi gi Manipur gi issue Manipur gi lori ladiba conflict se koi gi Kanana Kangani habigi pote koi ngasai first round su oza homona su yam fasana su thambikre papung su thambikre adubu Karamna Kangani habigi posida koi gi ngasai oza MEIBON su de papung su thambiki pa koi gi ladiba PR government ki matam sida koi gi governors in initiative lora kana koi gi community loinama ki representative sing yaura kanda koi gi peace committee ama khak sem base masi tangai fadabra have question jine uji lai base uji ki ladiba conflict sida peace pork na bagi dialogue myamam tawkre adubu dialogue sing tawkiba sing do kogi mapung fana jaf mana ba common ever resolution ma khak tabang ngumdana lakiba dun maram orakan hojik se kogi peace committee community lo na bakki shura kan peace committee ma khak sem tara gadi Manipur gi peace lagna ba khona ba matam da kitang possible way ma khak oigadra haba wa from the music lay base adubu ngasai ozama bona so habi ki ba kogi VCP gi lay ba manung sida kogi makhoi masal gi marakta leader fa khanba ngamda bagi pot ma khak lay banina kamaina Manipur conflict sidam koina initiative low bangam gadari bna have question am khasula ki oza loshal conclusion point of view yam chume Bharat Sarkar na su taina ba dum yai adubu ngasai na hai ke bodo akoi machine community machine ya na dringai phawdi moi amaga competition adum to narakani Indian agencies mayam de modu gi adugi maram oiduna politician ni hai su lenga paiba missing su mogi mechanism hai tare administrative bureaucrats ma'am they depend adum to bani na feedback ma'am se so they will keep on playing their own game adubu ko machine hanna yasin number mathau tai adu hoi governor na su hojik lenga pai bani na or anoba popular government laga su lenga pai ga do bani na state government hai tare si the state government ge role se kaya yaute ko adu su popular government oigadra or governor's rule president's rule makhada governor gi meeting oigadra anybody oirabusu peace committee gumba sem gi haitar adi peace committee da di community khoding mang di ya pham to eba sei sida anti peace kambu sing je koi ni kedo pa mathau tai ba so sei sida anti peace kambu sing di popular government legedra leroidra adum anti peace adum ta hi ni ba so hojik di hoi at the heat of the moment misi lebagi or life loss, property loss, everything loss oi badagi maram oiduna politically rational mindset yaudre ba moise so rational thinking or rational mind sing se yaudra bani na political thinking room da chakra bani na moi mayam sing se kai do badagi hai ta separate administration duna moise hope ama pi khre ba adu MLA sing duna moi gi represent to gi ba masa gi constituency gi prajamyam represent to bani na moi na ai khatna ganu lang ganu ai smile to se hai bai ho to da moi in less than 10 days numitra so phating nge chida moi na kai to badagi hai ta radi political thinking room da chatla bani na separate administration is the only solution hai na laura kan chida prajamayam na adugi aspiration and hope to the chat khre ba adu chatla kan chida MLA sing se soire ba du da malam di moi na totally ko se Manipur ga meitei ga Imphal ga samna dre awase pura to han khre hai na lau thok khra bani na moi ji su kamai na exit way se aphaba ma pi der badi hojik ki di ya dra moi na su suspension of operation UPFK no da pithokre ba noi government ga sana ra bani na noi gi khutta leire ha na pithokra ba hojik ki suspension of operation kambu na su soi to khre akhoi Manipur kai ba yaroi adubu solution ma di constitution ma khada to gi ha na PR manung si da tham khre ba adu oi su government of moi ma samang na su admit to ba UPFK no gi chithe ju da phajana the current policy of the government of India does not allow separate administration high bako fazana ado oirbasu praja sing jina
ngai se officially ngasai hai hi ba mu gi mi hut imphal da ye khoi pura separated oi re haina tha khuding gi date hum da hai tare every third of the month na separation day haina kukin pi manipur na sili ba mayam sing do adu moina yararoi haina bigdo hana to ba mathau tai ba adu sumak su to ba ngam da ba mayam di praja mayam gi emotion sentiment yeng ba hai tare ko arban to dun adu gi apan ba male ge mo gi marak se da adu kangbu du peace committee sem go su lapanga moi ba si marak sida akhoi na hojik handa ki rang da effect oi ba community understanding hai ba issue or thadou khuding ma se mi lak ani maya sing se manipur government na khoi mayam bu security piraga PSO ma piraga khoi mayam bu imphal da maitei gi ma chat han ba ngam ge da ngam moi ba maitei na thadou as an identity as a kind ethnic group ama oina khoi da respect pi ba gi do adu gi oina na safety and security leite ba adu ta na ba gi da mak sida community understanding ne ba lekai level hai ba na chade ko local level na chade ba community level do thadou jing do thadou oina thola ga ai meitei ga wari sana ge pangan ga wari sana ge hai do thok ka do ne ba sigi marak sida akhoi gi leiri ba hai tare manipur praja se peoples of manipur hai tare number 1 da meitei mitei lei number 2 da meitei pangal lei ahum subada how hills people hai tare ko sigi hills people mayam sing se pura schedule tribe oi robadina moi se scheduling to akan se da kuntha mari ne ba kuntha mari se da kunni thoi jina koi NAGA nagani haina UNC gi banner makha da nagani haina chakre ba lem hori batrani thoi manung se da breakup amuka to se ba zomi hai ba po se tribe tare ne aduga mizo hai ba se tribe ani ne adu mapan chakre ba thadou mar aduga kuki hai tare adu any kuki tribe chaiba kambu chingdine ba hojik anti peace kambu se thadou hoina yes we want to talk sik meitei haire there is no problem adu bu lu robu moi gi zomi oiro kaino gi mar oiro kuki oro hoina lu robu moi apun bado suspension of operation da leiri ba UPF ke no do moi gi la lobani na moi na lai pai be sing na pai bani na adu phau di moi chat min na re ba hoje ki bharat sarkar na so suspension of operation to manipur kai roi do ba pot yau bani na matha sani ngai leite hai na kaino extend to khrabani na hoje ki next step se government of india ki step da di peace committee gumba semba tarabadi moi sing se halak pa yai ba adu sing marak se da kuki hairi ba any kuki pot kambu sing adi ya de ba wori san su ya de anything se ya de ba kambu sing se akhoi thido ga ain gi chap cha ba as a citizen of india indian gi law gi du fazana chak ka do ne ba bharat sarkar na di loi khange thadou su unei kuki su unei meitei su unei meitei pang loi unei everything se mo gi makha da loi re khangna to bi rak ba thadou ga meitei gi understanding pura ke haira kan se da mo ne support pi bi da ba facilitate to bi da ba instead moisna problem simba hoi noi masen ne ethnic problem ne haira kan sida ethnicity mayam do waris hange haina kanglu bani waris hanage haisu yade ba means adoi taradi entire gi situation mayam sing se government of india gi design ra government of india gi proxy gi lando adu oiba gira achoba geopolitics ki bama rom da leiriba meitei gi lalhoba kambu naga gi lalhoba kambu sing pusin na bagira ko or China na military junta gi Myanmar government influence leman badagi township gi do military junta gi do khedang kaino to bagira mayan geopolitics yaw robani na india government na lo design to khra bazat la adu ai taradi ekhoi hesing wa mathau tai adu gi maram duna thado in pi manipur na hairi is it's very clear community to community understand to na se ekhoi thado thola e number 1 truth telling achum badang lang na se yaroi do du ya badu yai number 2 non violence means that no mai khulai yaw de vida non violence means that adum wari sanase aduga justice seeking adum oi halase aduga identification of common goal manipur macha ma oina akhoi common goal kaino hoi mitop khandok se 1951 or 61 gi mamang da labor mi sing di adum le halase adugi matung da di khandok se yajai thadau na manipur integrity kaihan debi da dum to lehan se nungai na full integrity and unity yai thadau na adu common goal me am du khoina thido kan da adu mai ke chatla kan se da di then there will be complete and lasting
peace in Manipur. Todobu, the honest, the polls say government of India, the loy lay high the basu, government of India na moji, apamba moji, kay normally their way of mechanism and handling things ko, Hozik Manipur ki popular government later was in Sumoji Hut Yam Cham lay, Lehan Gadi, Lehan Bangame, Lehan Loy Hadi, Lehan Loy Yadum Game, but Todobu, Akoi India ki constitution Mahasi the loy. All men are equals in the eyes of law, irrespective of BJP or Congress or anybody. Adu yi law gi matungina Manipur praja sing sina Indian gi sambidan gi matungina ko gi apamba se karira ako na khwaidagi pam is ate kem na chade right to life. Yes. So sampu da ichat ning chat patare, kampu bida ichat ning chat patai ko hills agi labor sing ji infal la ni la pa adu right to life to freely lehan na bagi damakta India government na praja mayam sing se division akoi marak se create to bagi mahut sida akoi mayam sing se punsin de bagi maram oiban ne. So let people of Manipur comes together. No force on earth can divide if we come together. No geopolitics can divide us. No politics can divide us. Akoi punna na bagi ngasai hairi ba common goal do akoi na identify to ba matam da ne adu de akoi chatmin na ba matam da no force, nothing can divide us. Adugi do lasting solution ni. To do bu hozik ki oina koina khwaidagi thengni ba aruba yamna wana thengni ba se anti peace. Yes. Peace pam da ba force or peace ki matang da wari sana ning da ba emotional oiba gi nak lai bio hai ra ngai se kasu kai da but at least talking terms le han se masai hai ri ba kuki yi organization mayang sing do adu mayam sing do kayam kuine khoi ngai gani. For how long are we going to wait the Kuki in P Manipur, Kuki Students Organization, Adu Mayam Sing the Okoi, Kayam Kuina Ganiba. Adu also communicate Hazana Tobira Aga, Mogi Beg the Leviba, MLS, Mogi Beg the Leviba, Naharon Mayam Sing, Manipur, Kai Roy, Haina Lake Rabanina, popular government, the Yaugani, in fact, the Hoi Chakpa Yarani, Chimero, the Manipur Legislative Assembly, the Hoi Hana. Tangtrani thoida Manipur kai re haina koi hajero basu akoi se amuk lak kre lak pa yana na bagi damakta akoi di 100% akoi resign to dribuni na akoi la halakani haibagi to praja mayam hana ni emotional oiringai da moina hope false hope pi hiwa mayam sing du fajana convinced to duna adu mayam sida halapa yara kan na bagi damakta sigi thengnari ba deadlock sida ate mayam sing sina bahap taraga kamaina khongchat chatlaga akoi mayam punba yagani haibase akoi khotminaba mathau tai adu akoi pulakanda ngasai haidine MLA disunity mayam singsu or Bharat Sarkar gi sanaba po geopolitics anything akoi divide to bangamoi community understanding is the only solution and which community wants peace adu mayam singdo lao adu maiki wari sanase governor or Bharat Sarkar Home Ministry darkar lete koi machine wari sana se THADOU in P Manipur ga Manipur CSOs asmai na wari sana bagum do na ate sing stopio maroi na mizo maroi na mar maroi na zomi kuki loin ma thopio koi machine wari sana se adu kanda di Manipur da lasting peace purakani ei man tam sige o yam phazana thambi kre oza Michael na so khoi gi community to community khoi gi level da khoi gi mang da front line da thopira kan da khoi gi without violence da khoi gi peace purakna bagi damakta dialogue tawbasina khwaidigi khoi gi long term solution purakna bagi way amakhak oigani hariba khoi gi khoi masel bu indigenous people oriba khoi masel sibu punsin taragadi nothing can divide us have ozagi yam phazaba wafum khaksu thambi aduga hariba sigi siga mangoina na have tare khoi gi India government na so khoi gi yamna khoi gi Manipur da peace lagna bkhana matam da so initiative of sincerity amagalon initiative lobby basu yamna mak darkar oiba we have often so panelists oh monast su thambiri yam thaga sari oza Michael oza MIBON amadi paumani isagi chenba karom kai thopira gang sigi talok throm se mu phara mi bagi damakta su thaga chari matang sada notice window sandok saba notice ta roshin jare mieng tabiri ba singbom kana khrum jare Admission open. Urban Code Upper Primary School, Government of Manipur, Urban Code Nearly Kai in West. Admission open for station 26-27. Available facilities: free textbook, free school uniform, free admission fee, well-served midday meal. Admission will be start from 5th January. And station will be start from 19th of January. For more details, please contact Urban Code Upper Primary School, Urban Code Nearly Kai.
Class 12 amasung graduate oiraba mahirosinggidamakta Germanyda hospital program tamba yabagi khudongchaba pisari hariba programsing adudi ahanbada accountancy hariba stream asida tamnabagidamakta commerce background leibaga loinana 60% fangba oigedabani anisubada hotel management hariba stream asida tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani ahumsubada electronic engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani marisubada mechatronic engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani mangasubada construction engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taruksubada automatic mechatronic engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taretsubada electrical engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigedabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing hariba sing asi tamnabagidamakta 12 natraga graduate loinabasingna apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend listing hundra manga dagina 1 lakh fawba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan to support tawjagani akupa marogi damak 7005 063196 ta contact tawbiru Haksan fana thamge hairabadi iramda masimakta laiba khwaidagi faraba hospital singi manungda ama oiba Babina Hospital leijari mafam asida thajaba yaraba amadi seyam changbana specialty kunhenbada ana layengbagi khudongchaba pizari pediatrics cardiology cosmetic surgery amadi specialty makal makha kayada aikhogi specialist singna marik chumna thawai hakchang yauna layengjari aduna state wangda mo karigi chatlugani aikhogi manipur da su hogiti awang thaki healthcare famlabada matam mangin biraganu sel hena tingin biraganu aikhogi specialist singdagi malengi apaba thaki layeng patak yumpon oiba service lobiyu Babina Hospital where hope meets compassion akupa marol bidamak Babina Hospital Sajiwa Jail Road Khabai Soi Imphal East Lensing biraku natraga aikhogi phone number 6909390666 ta call tawbiru